tangvalte a hoih tawh hoih lo tawh maw sia, inah hoih i sak zong na om e, a hiang pawlkhatte zu namphi phu pian ahih cianga i hoih ho loh zong om. Inn ka tun cianginah tate gilkial inah na na kap mawk hi. Tua mah banginah tagah cih pen baih vetvet lo, gentheih haksat cih pen kama gen ziau na hi lo. Sumzat ding om lo, antang om lo, i tate puansilh ding om lo. Awle, KT channel paninah mimal kim a thakinah muak i ngei le maw? Inah pawlkhatte inah mel kimu a thu i gen ciang, aw, sia nang tua dan maw na mel, hong ci tawh. Pawlkhatte inah sia ham tak cei hong ci tawh. Pawlkhatte inah sia khangno tak cei hong ci tawh. Mel sia mel hoih ci tawh bang tawh hinah bangbang nong ci uh zong mel kimu inah thu a gen ding hi a ngei maw? Inah tuni kong hi ziau lua hi a, ka puansilh kong hinah. Kei zong hi dana mel kimu a thugen pen sawm pah lian lo e. Sawm pah lian lo, ngaihsun sa lo ci zaw ni maw? Inah a hiang ka ngaihsutsut cianga mel kimu inah gen leng hoih zaw ding hi, mi man kong tuansak a, man tuamtuam tuansak sang cinah ngaihsutna nei inah tua hong ke hi dana thu hong gen ding hing ci maw? Masa inah hong gen nuam hi ngei. KT channel thang pia mimal kim khempeuh FB paninah follow hong piate ahi zonginah, YouTube paninah subscribe hong meksakte ahi zonginah mimal kim khempeuhte tungah lungdamna thu a thakinah hong puak hi ngei maw? Tuni pen hih video pen a tawp dong na et leh thupiang taktak, a piang taktak sitset ahih maninah lamdang zong na sa dinga, hi thei mah in ci zong na cih zong om dinga, tua dan bel hoih het kei ci ahi zong, na comment nop bel zong tam mahmah kha ding hi. A tawp dong na na en aw le maw? Pi Khan a kici numei pitek khat inah ka khualzinna paninah ka va tutkhop a ka va kikup vua leh a haksatna thuak teng khempeuh hong gen ahih maninah tua pen ka lungsim sungah hih pen lai a ciamteh leng hoih inteh ci-a, tua hun pek pana maw, ka na ciapteh hinah tun kum nih kum thum bang phata inah tua pen tuninah lai ka et leh mukik kha ka hih ciah hih pen YouTube ahi zong FB ah koih leng mi tampi tak thuhilhna khat hi ding ahih maninah cinah, ngaihsun ka hih maninah tu-inah hong gen ding hing maw? Inah i ka khualzinna paninah Pi Khan i thugenna tungtawninah tha a kipia sawn hi ninah maw? Pi Khan i hong gen dan lian mah inah ama i kammal daninah hong pau ding hing maw? Tua na na theisiam leu cin. Kei pen Pasian thupha le ka nu le ka paite i hong deihsakna tawh hoihtakinah khangkhia inah ka tha zong cing lel inah ka mel zong hoih mahmah lel hi. Tua daninah nungak to inah ka om takteh tangvalte tampi takinah angkawi zi dinginah hong deih inah hong lim ngeingai uh hi. Ko hun lai bel hi le maw, Sia Thang, ko hun lai bang hi leh tu hun dana phone tawh kiho mengmeng cih bang om peuhmah lo. Ko pen ka ngaihte kiang taktak vua ka ho uh hi cinah tangvalte hong pai inah tua tangvalte hong pai takteh pawlkhatte zangtep buaibuai in, pawlkhatte zukhamsa a hong hawh om in, pawlkhatte pen khaini khawng mang pua inah tua dan khawnga hi in, pawlkhatte in Khan aw, bangbang hi leh hih tengah zangzialsak o hong ci tawh bang tawh hi inah ko pen tua hun lai-a meitang cih zong ka inn khawng vuah kicing lo ve hiah sia, nong muh dan hi pah maw? Inah hih bel a kilaih khin zaw hi inah ko i neu lai, ko i nungak lai khawnga pen tap pen a toi lua kibawl lo inah meisak meikhang, tapsak tapkhang cih dana kimkot a mei ki-awi thei dinginah tap kibawl hi. Tua hi cianga tua tengah tangvalte a hoih tawh hoih lo tawh maw sia, inah hoih i sak zong na om e, a hiang pawlkhatte zu namphi phu pian ahih cianga i hoih ho loh zong om. Tua ciang i nu le i pa muhna zong i zak a tat hun zong om. Tua dana tangvalte in hong lim ci mai ni. Tulai khangthakte in a theih loh diau hanginah tua banginah hong lim inah hong tu ngeingai inah ei bel khua sunga dinga a hoih pen i hih sam loh hanginah a hoih pawlah na pamawk i ve. Tua i cianga sia i tangval tampi tak lengna kinei inah khat veivei cianginah zan 12 ciangciang khawng nai 1 ciangciang bang kihakin Zingsang bang tho hak zezen leng, tho hak le hang pen maw sia, tua nungaknu pen tho hak taktak e, kici inah thadah taktak e ci-in kigen sep ahi ven. Tu hunate pen a nuam lua hi. Tua bangin ah, tangval mahmah, tangval ngumngek, melhoih nono hong pai, hong pai inah, kua ka angkawi ding ahi pen tam maw, kua pen ka teng tam maw i cihcih kawmkalah, i nu i pate inah deihsak mah nong na nei inah, tua tawh kiteng lecin nang a dingin kong deihsak zaw hi, ci inah nu le pate i thuhilhna zong tampi tak kiza a. Tua bangmah inah hoih i sak zong lah na na om veve ahi ve maw. Tua i cianga, hoih i sak a om hanga, hoih i sakte zong hoih taka kiho ngam lo pawlkhat om hi. I nu le pate i deihsakna tawh zong hi a, tua ciangin ah u le nau, beh le phungte i deihsakna tawh zong tua bangin ah, pasal ding kiteng zaw hi. Sia Thang, ko hun lai-in bel maw, ko i ngaihte cih dan lian sangin ah nu le pate i deihsak cih dan tawh, kitai lai mahmah hi. Tun bel ahih leh amau kigu in taisim ziau in nu le pa thu zong don loin ut banga om in, a yang a nah loh uh pen pek taktak in kei bang mu keng, nu le pate i thu man mah bel hoihsa ing. A yang inah a vek khempeuh in za ah za man gai hi cih bel hi tuan lo hi. In sia, ka thugen hong zom ning in maw, i tua banga tangval tampi takte inah hong lim ngeingai inah, ciak khangkhang inah, mei khong ko cihcin sing bang ngai zezen ai ve, ngai peuhmah ai ve. Inah tua dana sing ngai kawmkawm mah a, lengna pen nitak sim kinei, zingsang la thawh baih kul, an thun khat thun nih peuhmah vaimim suk kul. Tua dan hi inah, a sawtna ciangin ah, u le naute deihsakna tawh, nu le pate deihsakna tawh, tangval melhoih mahmah khat, ka angkawi ding, ka pasal dingin ah hong genpih tak uh ciangin, tuate in ah zuthawl ngeina bangmah in ah hong pia uh a, ka nu ka pate hong thukim pia ahih manin ah, tua danin ah, pasal in ah ka nei hi. Ngai lo cihna hi tuan lo in ah, ngaih vive kawmkalah nu le pate deihsakna ken mang ka hih manin ah tua danin ah ka kiteng uh a, Pasian in nu le pa i hong deihsakna khat pen thukimpih hi ka cihna khat om in ah, Pasian in ah thupha hong pia in ah, bang thupha hong pia hiam cih leh nopsakna thupha hong ngahsak hi. Ka lawmpa pen sumbawl nam ahih manin ah, sumbawl in ah pilna siamna a nei mahmah khat ahih manin ah, sum va bawl hi, hong lawhcing mahmah in ah ka lawmpa hong om hi. Tua bangin ah hong lawhcin takte, u le naute ahi zongin ah, beh le phungte ahi zongin ah, veng le paamte i hong lengnatna pen le an palak ci-in ah tulai khangthakte in sia thei lo mai ding. In ah an palak i cih pen tu tungah an nek ding i neih loh, January kha, February kha, March kha kim, April kha kim khawng a, i an khawng bei thei ahih ciang a, tua pen an a kham zaw deuhte kiangah bung 10 bang va la in ah, tua pen, i an khawh, i vaimim khawh tuk hong tun ciangah kiloh kik hi. Gentehna in bung khat i lak le bung nih tawh kiloh cih pen amau a neite le ei a late kiho dan hi in ah, tua dan in ah kila in ah, ko kiangah zong, Pasian thupha tawh mi tampi veng le paam le khua le tui hong tai damdam uh hi. Veng le paamte i tai theihna, beh le phungte i tai theihna, ka hih khak uh pen, ko pen angtang kisa in ah, pawlkhatte in ah an bung nga la in, bung nga mah tawh loh in ah, bung nga khang ci ni maw, bung nga pen bung 10 tawh loh, tua dan bung giat tawh loh cih dan khawng ahih laitakin ah ko bung 10 ciangin ah bung khat tawh loh lel un cih khawng in ah a genthei haksate, ka pia uh a. Tua ciangin ah a khong liang sang cin amau zong, hong sang thei in ah, pawlkhatte in ah lungdam kohna cih bangin ah a tuam in hong pia zaw hi. Tuate bang pen a tamzaw bang sang tuan lo hi ung. Ka lawmpa pen tua dan ut lo in ah mi hoih mahmah khat ahih manin, ka beh ka phungte bang na nana lian uh bang hi leh, tua dan in ah a met la vet lo in ah, bung thum ahih leh bung thum, tawh, nong loh nop vua leng loh vo, nong loh zo kei vua leh phamawh lo hi cih bang dan in ah, ka pia uh hi. Tua bangin ah a khing a sa ka veng ka paamte le khua le tui le pawlpi mite dongin ah hong banin ah nuamsa mahmah ung. Kei zong ka manawh ahi ka pasalte lama dingin ah ka hih theih tanin ah, a mo hoih penpen khat uh ka suah nading ci-in ah hanciam theih tawpin ah a hanciam nu khat ka hi a, tua bangin ah nuamsa in ah ka pasal in lang it mahmah in ah, ken zong ka pasal it mahmah in ah ngai mahmah in tua danin ah hunte ka zang to zel uh hi. I hunte a sawt lohna dingin ah tom gen to mai ni maw sia. In ah tua ih cianga tua dana nuam ka sak mahmah laitak un ah, sawm het loh khat in ah u le nau deidanna i cihte pen hong om hi. Tua pen bang hanga hong om hiam cih pen tuni in ah, themcik khat gen suk pak ni in ah, hih bangin ah ko u le nau deidanna ka pasal tawh ka dam lai un ah nei het lo in ah, u le nau beh le phung khua le tui deidan het lo in hoih takin ah mi tungah hoihna ka bawl laitak un Pasian geelna mah hi ding hi ven. Ka pasal pen gin neih het loh laitak le khangno mahmah in ah, i Pasian in ah hong laksak mawk hi. A tungin pen thuak zo het lo in ah kei zong bang kisih bawl mai leng hoih ding hi ci-in ah ka ngaihsutna tampi tak om hi. Tua bangin ah ka ngaihsut hangin ah ka tate uh lah neu lai mahmah, ta nga khawng ka nei uh a, numei le pasal hi in ah, nga khawng nei in ah tuate lah neu lai bangmah thei lo, a pa siluang kim nangawn ah zong a um mai zakzak hi lai uh ahih manin ah, hih naupangte hai lai mah sia maw, pil zaw deuh leu cin na pa tawh tonkhawm leng hoih ding ven ka cihna mun mah tam mahmah hi ve sia. In ah tua bangin ah om in ah, mite muan mahmah kawmkal ah ka pasal in ah hong nusiat tak ciangin, tua panin ah ka beh ka phungte uh in ah hong huh in ah hong panpih hi. Ka veng ka paamte un zong hong huh in ah hong panpih hi. Ahi zongin ka pa uh a sih zawh a kum bang hong pai tohtoh ciangin ka veng ka paamte un zong, ka u ka nau ka beh ka phungte un zong hong nusia to huaihuai in ah, kum 4 kum 5 hong phak ciangin ah, nidanga hong pakta mahmah, nidanga lungdam hong koko, nidanga ka huhhuhte uh in ah tua dan hong hi nawn peuhmah lo in ah leitung hong kilumlet ta hi. Ko a dingin ah kamsiatna ni hong tang in ah, khuate hong vak in ah, khuate hong zing zel in ah, nidanga ka nuihna uh nupa nuam taka ka omna uh lupna khante khitui luanna hong suak mawk hi. Tua ciangin ah nek ding dawn ding nangawn zong kei bekin sem thei, ka ta teng pen kamvak hi lai mawk ahih manin ah, tua bangin ah haksa to semsem in ah, u le naute hong huhna pen hong tawm semsem cih ciang bek hi lo in ah, bang tawh kizom hiam cih leh gensiatna hong tam semsem in ah, tua nu mahmah, nu khan mahmah ci ahi zongin ah gensiatna tampi tak hong thuak, ka thuak to ciatciat a. Tua khit ciangin tua gensiatna ka thuak laitakin, hih gensiatna buang bel aw ka ci-in ah ka khitui zong tampi tak luang hi. Nidanga ka huhhuhte uh ci mai ni, kampau a hoih lo ahih leh hong theisiam unla, nidanga ka huhhuhte nangawn un ah hong langbawl in ah hong gensia mawk hi. Tua bang ciangin ah na ka sa pha deuh hi. Ahi zongin ah tua ciangciang na ka sak hangin ah piang tuan lo ahih manin, bangbang hi leh kei gen ding tak, gen tuak, ahi ding hi mai i ngei leh, hih dan ding hi vak ei ci-in ah haksa sa pipi in ah leitung khuahun zang to in ah, tua kawmkal ah bang om lai hiam cih leh, langbawlna, pampaihna, hazatna tampi tak ka na phu to kha leuleu hi. Tua pen khatvei bang pen a dang tampi tak gen ding om ei sia. Ahi zongin ah i khat bek, thu khat bekbek hong gen ning maw. Tua pen i ka papite uh ci mai ni in ah, khat hi in ah, ka pate unau sungate khat hi in ah ci ni. Tuate kiangah amau Pasian thupha tawh tang thei ahih manin ah, ko la naupang, kei la naupang nga tawh om, kei bek nasem thei, sin nisim lo kuan, tua tawh kivak zo lo, ka nek ka dawn ding uh bei ta ahih manin ah, bangbang hi leh maizum khual kei mai ning in ah, va pai mai ning ei, u le nau beh le phung kiangah va pai ning ei ci-in ah, antang leitawi in ah, antang ahi zongin, an hum ahi zongin piak bangbang ei lo kik dingin ah, ngen in ah ka va pai hi. Tua le naupangte kiangah bangbang ei zongin ah hih tui, hih mei na phat unla tui na na sosak un. Kong tun ciangin ah antang khah ni in ah, tua tak ciangin ah an ne in ah no sang kai in ah kei sep ding bawl ding a omna le sum thalawh theihna khat peuhpeuh ah va kuan ding hing ci-in ah ka vaikhak hi. Tua ciangin ah ka muan mahmah u le nau beh le phung kiangah ka va pai leh tuate in ah bang nong na ci hiam cih leh, nei het kei ung ei, an palak ding ahi zongin ah leitawi ding ko bangmah nei lo. Ko zong a gen thei lua hi ve ung, nang a hau ding ung sa maw ci-in ah a neih loh thu uh hoih takin ah a siam tak mah in ah hong gen in ah, kei zong tua ciang na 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 pen ka lungkim mahmah hi. Aw, a nei lo ahih manin nei lo na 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 bang pia tuan ding hiam ci-in ah lungkim takin ka ciah kha hi. Tua le ka nungah nupi khat, kei dan mah a a meigong, a hiang kei sangin ah tang thei zaw in ah a tate gol khin. Tua pen va pai in ah tua ka lutna sa ah va pai in an taw a, a na mah zong a na pai na hi. Tua ka paina uh ka sanggampa uh pen mi an taw a aman a piapia le a na palaksak ahi hi. Tuma ko dan ahi hi. Tua hi in ah nei vet lo hong ci khin hi napi in, tua nu va lut suk in ah a den ciangin ah an a khop takin ah hong puakha mawk hi. Tua taktak ciangin ah bel, ehe, mawk peuhmah aw ei, tu-in ah ei an ngawl ding a, a tui bek a so hi ta hi ven ci-in ah inn lam zuan in ah pai phei vingveng in ah inn ah ka ciah hi. Inn ka tun ciangin ah ka tate gilkial in ah na na kap mawk hi. Ka tate gilkial in ah na na kap hi. Kei zong kap ing. Kei bel ahih leh gilkial in kap hi keng. A thu mahmah na sa lua ka hih manin ah, aw, mi i muan a, u le nau beh le phung sanggamte i muanna pen i kahna, i khitui luanna na hi zaw mawk ve maw ci-in ah, zazen mahmah aw ei, lamdang taktak ei maw, bang hanga ei a tate, a sanggamte liang pen an hong pia sam lo hiam ci-in ah ka lungsim sungah hong kilo dandan ahih manin ah, tua hangin ah ka khituite zong nul ing. Ka nu ta un ah tua bangin ah kap in ah, gilkialte in ah tui tampipi na dawn phot un ci-in ah tui khawng ka kidawnsak mai uh hi. Naupangte lah hai uh ahih manin, gentheih haksatna zong thei lo in ah ei tung khawng ah peuh heh mawkmawk lai uh hi. Tua bangin ah haksatna namkim ci ni, gentheihna, haksatna le tua nek ding neih lohna bel zong tua ciangciang ci pak ni, bawlsiatna hong om lai hi. No tagah maimai ci, lo gamvai hi le zong hi ciang hi, hi ciang hi ci, i thumaanna kigen ngam lo. Thumaan mahmah dingin pau ding hi leng zong mi in bangmah hong sim lo. No meigong tagahte a nawl ah, lo zong i pom le zong a nawl theithei cih khawng, tua danin ah hong kisimmawh mahmah in ah, tua banah zong hong kihaza mahmah hi. Na khat peuhpeuh bawlin nei dingin kithawi ding hi leng zong hong kisimmawh mahmah in ah bangmah a hong kisim vet lo hi. Tua ciangin ah kei le kei in ah baih pen baihsa het lo. Nek ding zonna zong haksa, tua banah omdan, khawldan, kampaudan zong i manawh lamte kiangah pai leng la, kigen siasia hi si, kipai ngam lo si, a mai uh la kimu lo si. I khuanung lamah, i khuanung ci-in ah, i nungsang lamah va pai leng zong la, i nungsang lamte in beng hong huh zaw thamtham. Ahi zongin ah, a manawh lamte minsiasak hi cih mah hong om in ah, tua danin ah, sum leitawi pai sunsun leng la, ka neih loh laitak uh hi, tua in hong leitawi khin lian hi ven ci. An va ngen leng zong, tua in hong la lian hi ven, hong kai deuh hi ve ci-in, nang ken a nei ding sa, na na nok koihkoih pian mah hi ve ung. Ahi hang nang lang pai thei mahmah lo na hih ciangin na na pia khin hi ung ci si. A den khawng ciang la kipua kha zel si. Tua bang khawng ka tuak toh tak ciangin ah na sa mahmah, na sa mahmah ing. Tua danin ah ka om laitakin ah, an nek ding nangawn tui bek mah a so valval hun laitakin ah ka lamet het loh Pasian in ah ama i nasemte zangin ah, Pasian nasemte khat hong pai in ah, tua in ah, Pi Khan aw, Nu Khan aw, i tengah hih na zing an ding uh na ne un, ci-in ah, tua bangin ah antang cih khawng na zat tawm ding uh, dam loh khawng ciang bang tate khawng dam lo den pian ahih cianga zatui man ding khawng cih khawng pia inah, tua hun lai khawngin bel zatui bang kisun pian pahpah mai inah, tua zatui kisun lehang a phim pen tu hun a dana a neu hi peuhmah lo, lian inah a suangtat a kitat ngakngak hi maw, a mawl ciang. Amah siavuante bang inah hong dawt cianga mawl luai cianga lutsuk pak thei loin komsuk te ta inah den cianga lutsuk vat maw. Tua pen nat cih taka na inah i tatna bangah a dawn leh lamah ci ni, a langlam bangah a kil bang na om leh hong dawhkhak kik ciak bang na mahmah lai maw. Tate bang pen kisut ding lauh cih taka lau awng ziahziah hi. Tua dan bang inah haksatna ka thuak laitak unah Pasian nasemte inah hong huh inah veng le paamte nidanga ka phawk ngei lo uh, nuam ka sak lai vua ko kiangah zong tai ngei khol lo, ka huh ngei khol loh teng uh, ka panpih ngei khol loh teng un hong panpih inah Pasian pen om taktak ahihna pen phawk lua mahmah ka hi ve maw. Inah i muan tata, i piakpiakte tata, tu laitakah i lawm tata teng i haksat ciangah hong nusia ding teng peuh na hi thei kha maimai kha ding hi cih pen hih tangthu inah kei bang ka phawk thak khat hong om mawk ahi ve maw. Tua ciang inah thathak ka la a, tua thathak ka lakna sungah Topa aw, na theih loh kalah a piang khat mahmah zong om lo hi. Tu inah haksatna ka thuakna khempeuh zong Topa na theih loh kalah a piang hi lo hi. Nong thei hi. Tua mah bangin Topa nangma nong piak thupha hih tanote nga hoihtaka ka vak zawhna dinginah, sep zawhna dingin cidamna hong pia in ci-inah Topa tungah ka ngen ngeungau mai hi. Thahatna cidamna hong pia in, ka tateng pen hinsuah ding hing, nungtasak nuam ing, Topa thahatna hong pia in ci-inah thu ka ngen a, naupangte zong Pasian thupha tawh hong lianto inah, hong lianto semsem inah sum khawng hong zon thei inah, tuma kum 5 lai khawng bang inah amau pen ka tapa bang hileh Malaysia va pai hi. Tua bang inah va pai inah tun bang ciah kik khin inah, tua Malaysia pana va lawhcing inah, tua pana hong ciah tak ciang inah tuma a hong gensia tua ma deuh inah maw sia, kong gen kik nop pak inah Malaysia va zin inah ka tapa. Tua tak cianga hih hong gensia le hong langpan le hong bawlsia mahmah, hong haza mahmah ci mai ni. Tuate inah ka tapate khawng na na ho inah, khualzinte khawng na na ho inah, na nu pen tua ci tua ci, i sang, ei sungah thusia thunawngkai zong den hi, tua ci tua ci ci-inah ka tate tung khawng na gen inah, ka tate in zong nu aw bang ci na hiam, nang tua ci maw ci-in hong ho zel inah, tua in tua dan hong ho hi ven, bang ci na tua ci sam kei ven i cim hong ci zel inah. Ahi hang Pasian inah ka tate pilna pia inah mite inah bang banga hong sutuah a, a nu tawh kihuat ding a deih mahmah uh hang inah ka tate uh hong pil bilbel inah, ka tate hong pil inah, ka tate inah ka mana ka khial zong inah, kei lamah pang ding cih pen ka ngaihsut mah bang inah thu hong kan hong kan inah ka manna hong thei hi. Tua bang inah ka thumannate hong tel leh hong tel tak uh ciang inah tua a hoho teng inah a haza mahmah ahi na hihna leh ka neu lai vua hong bawl siasiate amau veve maw, a pau kampau dan panin zong ka thei ve ci-inah hong gen to saw inah ka tate pen kei lamah ci zaw ni, hong pang to semsem hi. Tua ciang inah ka tate hong lawhcing inah Mali pan hong ciah inah, tua hong ciah pan inah nopsak kipan hi. Pasian thupha tawh nopsak kipan inah khua le tui ah zong mite muan, mite suan le mite thudot le khua sunga ding inah a vaihawm pawl ah zong hong pato bilbel ahih man inah zong nakpi takin ka lungdam hi. Inah tua dana ka tate hong khanto uh ciangin nek ding, dawn ding khawng hong om pian ciang, tua hong bawl siasia hong haza mahmah teng inah bang ci hiam cih leh nek ding dawn ding om ciang mai et duidui leuleu inah, aw no tua zah a nong mai et zah uh kul lo tak hi ven maw ci-inah ka lungsim a om a, khat veivei ciang itna tawh thuk ding i cih sam hang inah ka haksatnate an leitawi khawnga ka pai a hong piak lohte khawng khat veivei ciang ka mitkha khawng suak inah ka mittui khawng luang hi. Ahi zongin ah kei le kei kihehnem inah, aw hihte pen thusia tawh i thuk leh pen hoih ngei lo ding ahih man inah ci-inah amau sum leitawi ahi zong inah vai khat peuhpeuh ah kisapna haksatna a neih uh ciangin ah, ka inn vua hong pai in ah, tua danin ah hong tokai zaw hi. Tua pen Pasian tungah ka lungdamna ka gennopna hi. Tua hi ciang a haksat lai mahmah a, ka tate hong na buaipih pen, pawlpite zong hi-in, veng le paamte zong hi-in ah, upmawh sangin ah ka u ka nau ka beh ka phungte a gensia ka hi kei a, amau hong gamtang het lo zaw pian mawk hi. Tua ahih manin ah ka tate hong picing to semsem in ah, den a i gen danin ah khuasung ah, khuasung nu dinmun pa dinmun khawng len to in ah, tua ciangin ah sum le pai ahi zongin ah sum bawlna pai bawlna khawng ah zong, Topan ahi ciang khat hong koih toh sak tak ciang mi hong gen siasia, hong langpang daidai, a taisuk a taito teng pen, hong maisak in hong ci kik ziau in ah, tua bangin ah om uh hi. Ahi zong ken bel ahih leh thuk kik sawm ngiat lo, Topa in thei hi ci-in ah ka koih gige a, amaute kikhel theihna ding ka thungetna penpen ahi hi. Tua ahih manin ah ka tate tungah ka kamvai khak den in ah bang thu hiam cih leh, Pasian hangin hih ciang a tung na hi uh aw. Pasian om lo hi zenzen leh si ding na hi uh. Na neu lai un ah na guh khawng uh, na nungzang guh khawng uh, na nak guh khawng uh pen a kidawk gemgam ahi. An nek ding nei lo a, a om khilkhial i hi aw. Koikoi ah na om uh zong, kei ka sih khit ciang ahi zongin ah, eite hih ciang dong dinmun i tun theihna dinga damna hong pia le hong makaih den i biak Pasian mangngilh ngei kei un aw ci-in ah, ka tate pen ka vaikhak den hi. Tua banah tagah meigong na muh uh ciangin ah simmawh kei un, bawlsia kei un. Na huh zawh uh leh huh unla, na huh zawh kei zenzen vua leh zong bawlsia cih dan, langpan cih dan, haza cih dan in ah hih ngei ngei kei un ci-in ah tua ka tate tungah zong ka gen den thu khat ahi hi. Tua ciangin ah tagah meigong cih pen a baih vet lohna pen tampi tak tua i genna sung panin ah thei ding hi hang. Khatvei a khangno kik in ah a tuak kik ding bangin ah ka kituat ciangin ah tua ka sinsa thute tuak kik nuam lo hing, thuak kik nuam lo hing, baih vet lo ahih manin ah kei bang khang khat nungta kik dingin, neu pan kipan kik dingin, tua teng sinto kik ding kici leh pen peih nawn lo hing. A sisuak a tua dan a, a piang kik ding dan pen ut lo hing. A sisuak ziau ding ka ut zaw hi, sih ka teel zaw hi. Tua ahih mah bangin ah tagah cih pen baih vetvet lo, gentheih haksat cih pen kam a gen ziau na hi lo. Sumzat ding om lo, antang om lo, i tate puansilh ding om lo, i tate lungdam bawl kum thak khawng ciang a mi tate puan thak nei, phit khawng mut ngeingai, kawl lukhu thak khawng nei, sangah laibu thak nei, i taten tua eng ei tungah ngen, en bangmah leisak zo lo, i tate mahmah zong hehpih huai lua hi. Tua ahih manin ah hih ciang dong ka tate kiangah ka gen mah bangin, hih ciang dong hong tun, hih ciang dong a nopsakna, hih ciang dong a damna hong pia i biak Jesu pen koikoi ah na om uh zongin ah na mangngilh kei un ci-in ah ka vaikhak den ahi hi. Tagah meigong i cihte a baih loh dan kuamah in ah tuak kei leh ka deih hi. Kuamah in ah ka sinsa thute zong a sin kik dingin ah ka deih kei hi. Tua ahih manin tagahte ahi a, meigongte ahi a, a genthei mite ahi a, a bang a mangbang mite ahi zongin ah na huh zawh kei leh gensia in ah, haza in ah langpan ngei peuhmah kei in cih pen, mi tampi zak in ah sia ken bang ka gen nop penpen ahi hi ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Nu Khan in ah hong genna tungtawn in ah ken kong behlap nop pak in ah bang thu om hiam cih leh, i sanggamte, ahih kei leh i sanggampa ci ni maw? I sanggampa in ah hoih a sak penpen, a ngaih penpen, amah tawh pumkhat ding a ci a zi a neih, tua a zi tawh a tate pen bang hangin ah amah a sih hangin, i sanggampa a sih hangin, bang hang en amau i sanggampa i zite tate bawlsia mawk ding hiam? Bang hangin ah langpan mawk ding hiam? Bang hangin ah simmawh ding hiam? Amau pen i sanggampa i zi le tate hi a, i sanggampa i it zahin ah i it ding hi mawk lo hiam? I sanggampa i it zahin ah i it a, i buaipih ding hi zaw hi lo hiam? Bang hangin ah neu bawl thei mawk hiam? Lam khat panin tua i sanggampa zi pen i deih bang lo a, ei lam sangin a nungsang lam khawngpi ngaihsut zaw a, ama i lam tawh kikop zaw a na sem ahi a, ei a pasal lamteng hong nusia ahi zongin ah, bang hang ei gensiat kul peuhmah hiam? Khangluite in ah numei le sakhi na na ci uh a, tua pen bang a gennopna hiam cih leh, numei lungsim pen heh le la heh baih, nuam le la nuam baih, khasia le la khasia baih, thangpai le la thangpai baih na na ci hi. Thu saupi ngaihsun lo in ah, tua dan in ah a ut dandan in ah amah a huh zo peuhpeuhte kiangah a om kawikawi thei nupi meigongte ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh, en amau ngaihsut zah in ah na huh zo lo kha thei zong, huh ngei lo zong hi thei. Tua hangin ah ama nungsang lamten na huh zaw leh, ama nungsang lamah nukik ahi lian lo hangin ah kikop zaw in ah, a ta teng zong a pi a pu teng tawh kikopsak in ah, ei a masuan lam uh a beh a phung lam hong nusia thei pawlkhat om hi. Ahi zongin tua dan a na hi phial uh zongin ah, ei a pate lamin, ei a beh a phungte lamin ah i langbawl ding hi peuhmah lo hi. Amau pen ahi bangbangin ah hong hi ding a, i huh zawh le huh ve ni in, i huh zawh kei le amau i maban pen bawlsiatsak lo in ah, haza lo in ah, langpan lo in ah, tua dan in ah gamtatna a hoih lo tawh pen i sanggampa zite, i sanggampa a om nawn lo ahi phial zongin ah i khelbawl ding, i hazat ding hi peuhmah lo hi. I khanglui upate mah in ah na na gen in ah bang na ci hiam cih leh, zawltate nangawn in zong hong gol uh ciangin ah a pa uh kan hi na na ci hi. Tua pen zi nei dingin kithawi leh, pasal nei dingin kithawi leh, Zo ngeina mah bangin ah a zi ding amah in leipah cih bang hong hi thei sam lo a, a nute lamin leisak cih bang zong hong hi thei sam lo a, pate mah kisapna om hi. Amau beh le phung sungah, a paisan beh le phung sungah zong tua dan mah hi. Zomi khempeuh i ngeina hi. Tua ahih manin ah i lungsim hong bang ahi a, i lungsim hong bang lo ahi zongin ah, tua tagah meigong, a pasal sihsante ahi zongin, i u i nau zong ahi zongin ah, i u i nau ahi lote ahi zongin ah, bawlsia langpan haza in ah om peuhmah kei ni. I huh zawh le huh ni, i huh zawh kei le langpan in ah tua dan in ah bangmah sem kei ni. Pasian maipha zong a, a gen thei i u i nau khat, i khua sungah, i tuipih sungah, i khuapih tuipih sungah a gen thei a mangbang a riangvai, ci-in ah khanglui pau in ah na na gen a, tua dante pen huh in ah, panpih in ah, a lungnuamsak in ah, hoihtak a i omsak ding ahi hi. Amau pen gen thei uh ahih manin ah, kampau hoih lo zong amau kiangah na pau loh ding kisam hi. Na kampau pen amau a dingin ah, amau na na sa mahmah thei a, na khasia ziau thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in Nu Kha Ni, Pi Kha Ni thugenna ka khualzinna panin ah ka thumuh, ka thuzak tungtawnin ah a piang taktak thu ahih manin ah, hih dan pen mailamah Zomi sungah a om nawn lohna ding, tagah meigong a gen theite simmawh kul peuhmah lo hi. A simmawh huai lohna zong a gen hi hang. Tua bangin ah a kisimmawh mahmah Pi Kha Ni nuntakna sungah a tate pen Pasian lamto in ah khua le tui a dingin ah tuni dongin ah a kizang thei in ah hong om mawk hi. Tua ahih manin ah mi simmawh kei in, kisik ding hi teh. Mi huh in, lungdam ding hi teh. Halleluiah. Topa'n a za ngai mimal kim a hoih lamah a sang siam kim ciat dingin ah thupha hong hisak ta hen.